Þá er komið að öðrum lið á dagskrá, reglur Akureyrarbæjar meðferð tölvupósts og netnotkun, endurskoðun 2019–2020 og til máls tekur bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, hér tekin fyrir liður númer 1 í fundargerð bæjarráðs frá 17. desember síðastliðnum, en þar var lögð fram tillaga að breyting á reglum Akureyrarbæjar netnotkun og meðferð tölvupósts. Bæjarráð samþykkti þessar breytingar og vísaði þeim til bæjarstjórnar til afgreiðslu. En ástæða fyrir þessum breytingum má rekja til þess að þessar reglur sem fyrir voru frá árinu 2009 og þá hétu þær reglur Akureyrarbæjar meðferð tölvupósts og netnotkunar, en nú er búið að breyta þessu þannig að nú heitir þetta reglur Akureyrarbæjar netnotkun og meðferð tölvupósts og skjala á drifum. Og eins og segja, ástæða fyrir þessar breytingum er að þetta eru gamlar reglur og hefur mikið breyst í umhverfinu eðlilega á netinu og það er verið að helstu ástæðurnar eru það að það er mjög brýnt að tilgreina ítarlega hvernig fara skal með tölvupóst og skjöl á drifum starfsmanna við starfslok og hins vegar var Þjóðskjalasafn að gefa út nýja reglur meðferð og varðveislu og eyðingu á tölvupóstum, afhendingarskyldra aðila og tóku það í gildi 15. apríl síðastliðinn. Þannig að það var nauðsynlegt að breyta þessum reglum og þær eru lagðar hérna fram. Ég ætla ekki að fara yfir einstaka liði, heldur náttúrulega minnisblað sem fylgdi með til bæjarfulltrúa með svona helstu breytingum á gömlu reglunum og þarfnast ekki nánari skýringar. Þetta er lagt hér fram til staðfestingar. Þá hefur bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu, orðið er laust. Sem enginn hefur hvatt sér ljós. Þeir sem geta samþykkt þessar reglur gefið merki. Það eru 11.